Пушкинская карта-йӕ пайдагӕнджыты гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Афӕдзы райдианӕй сӕ бон у ирон театры спектакльтӕ фенын дӕр. Афтӕмӕй дыууын фыццӕгӕм январы ӕрыгон аивадуарзджытӕн ис Александр Островскийы пьесӕ «Пайдаджын бынаты» ног ӕвӕрдмӕ бакӕсыны фадат. Дыууын дыккӕгӕм январы та Айларты Асӕхмӕты комедимӕ гӕсгӕ спектакльмӕ «Ирӕттӕ». Билеттӕ балхӕнӕн ис куыд онлайн хуызы, афтӕ театры кассӕйы дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы хъӕугӕ мадзалӕй йӕ бон спайда кӕнын у нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕй 14 азӕй 22 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Тынг стыр ӕххуыс аивадӕн, музейтӕн, театртӕн, кинотеатртӕн. Махӕн нӕ хъуыддаг уыди тынг гыццыл. Ӕрмӕстдӕр Йосы фӕндагыл слӕуу. Абоны бон цыппӕрдӕсӕй дыууын азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕд ӕнӕмӕнг уыцы Пушкинский картӕимӕ куыд уой, цӕмӕй алы кӕстӕр дӕр аивадмӕ йӕ хъус ӕрдара.